Phat thei ta. District Headquarter, Vangkho sunga cheng mipi ho henga hetsah nom chu ahile, SIR kipat toh kilhonin, bank sunga lekha ahung kihom tan, hiche SIR hi ibol cheh diu, i fill up cheh diu va hi ti hetsah ahi ve. Amasapen a ihet diu chu, ipi ti i fill up diu ham ti chu ikihil diu ahin, hiche a dinga hi, jingkah pung 8 le Joint Office muna form hiche, hiche form hi kihom ding ahin. Copy ni cheh kihom ding ahin. Copy ni chu nahung kilah diu, na insung mite a jong abona nahung kilah diu, nangma insunga mi khat in, a insung mite jouse a jong kilah thei ding ahi. Chule, ikilah pen u chu fill up ibol diu, ibol chai teng le kei koma hi copy khat cheh hi nahung kisubmit ding ahin, ti le hetsah ahi ve. Hiche hi enumeration form, SIR a enumeration form hung kihom ding pen chu ahi. Hiche ipi ti fill up diu ham iti le, ihet diu khat chu, hiche pa hi, hiche hi sample ahin, pa chung sei ahi. Hiche ahung kihomna hi, amasapen a hiche pa hi na details kijih ding ahi. Tu le tu a na voter details. Hiche pa hi na serial number, na part number ho. Hiche pa hi kijih ding ahin. Hiche pa hi na lim um ding. Hiche hi na lim color khat na beh ding u. Color khat na beh ding u, na beh chai phat le, ipi ti na fill up ding u ham ti le, 2005 kiti khat aum in, 2026 latest aum in. Hiche ipi ti fill ding ham ti le, hiche Pa Jacob chun ahet ding kha, ama chun ipi ti fill ding ham ti le, ama details hi, tu le tu a details pa hi, hiche pen hi a fill up teitei ding. Hiche pen hin, hiche hi a fill up teitei ding. A date of birth ho, 12/01/2008 aum dan chu kati. Aadhaar number 123 a fill ding, mobile number 9862 a fill ding, apa min, apa EPIC card, anu min, anu voter card number, aji min, aji voter card number fill ding ahi. Ahile hiche teni hi ipi ti fill ding ham iti a, amasapen a hi. Pa Jacob Chungsei chu 2005 a vote ana neilou ahile, hiche teni hi a fill ngailou ding, hiche bouseh a fill ding ahi. Isei banga chu, ama hin 2005 a chu vote ana neilou ahile, hiche a fill lou ding. Hiche a fill ding, hiche teni a fill lou ding. Ahinla, 2005 a chu vote ana nei a, 2005 a chu voter list bank sunga hung kitahdoh pen a chu amin aum ahile. Amin aum ahile, hiche dungjuia chu hiche a fill ding. Tekahna dinga chu 2005 voter list chu hiche ahin, group a kan tahdoh in. Apoimo chu AC number, part number, section, serial number, house number, min, aban le hiche EPIC number. EPIC number hi mi jouse a umlou maithei. Aumlou le, aumlou ho chu, aumlou a koi ding. Hiche pa aum ho chu jih teitei ding. Hiche chu hintin, hiche a chu, hiche pen hi ipi ti bol ding ham iti ahile, Pa Jacob Chungsei chun 2005 a voter card ana nei ahile, a voter card chu injo a list pen a chu ajao ahile, hiche hi a fill teitei ding ahi. A list dungjuia. A list dungjuia na. 2005 a list a chu Pa Jacob Chungsei chu aum ahile, hiche a fill ding. Ahinla het ding khat chu 2005 a chu amin chu D Chungkhosei kiti khel lou maithei. Chungsei bou kiti a jong le hiche pa hi Chungsei. Chungsei ati jing ding. Na, 2005 a aum bang bang a hiche ajih ding ahi. Na, tekahna dinga chu, Pa Chungsei chun, hiche ana nei, 2005 a chu, voter card ana neilou ahile, ana neilou ahile, hiche hi ama dinga ngailou, hiche a fill ding, ahivanga, apa in voter card ana nei a, 2005 a chu, apa in, 2005 a chu ana nei a, apa details chu, 2005 list pen a dungjuia chu hiche a fill teitei ding. Apa in, Apa hilou le anu. Tun tekahna dinga kei bang chu, 2005 a vote kanei lou. Ahivanga kanu kapan anei na. Kanu kapan anei tah jeh a chu ipi kabol dem tile, 2002 a hi ken kabol ding chu hiche vai kei lim hung jao ding, hiche vai color khat kabeh ding, hiche vai kei details ka fill ding. Kei details ka fill ding, ahinla hiche teni hi kei a dinga hi poimo lou ahi jeh a chu, 2005 a kanei lou jeh a chu. Hiche vai hi kapan ana nei ahi na, 2005 a chu. Kapa ana nei jeh a chu, hiche va hi relatives a hi kapa details chu 2005 a pen list kavet ding ajao a le hiche dungjui a chu, hiche ka fill ding. Kei a ding ahi na. Hiche chu point khat. Ani na hi, mun chom a pat hung jing eiho. Tekah na dinga chu, Lhangnim a pat a chu, Chongboi chu hung ta chu. Chongboi chu Lhangnim a ana cheng, intin DHQ a hi hung jin e. Ahi a, ama a chu iti bol dan ti le. Chongboi chu 2005 a chu Lhangnim a ana um ta jeh a chu 2005 Lhangnim voter list chu ana ti. 2005 voter list a vet ding, hiche dungjui a chu hiche a fill kit ding. Ahinla. Hiche tekah na dinga Chongboi chun hung ki transfer a quarter a hung jin e ahile, a voter card hung hilanga transfer ta ahile, aman hiche a fill ding tina ahi chu. Chongboi hiche a fill ding. Na, ahinla anu apa chu ahile, eiho veng a chu 2005 a um lou ahi jeh a chu. Anu le apa te chun Lhangnim a chu ana nei u ahi jeh a chu. 2005 a anu le apa ten 2005 a vote ana lha jeh a chu, 2005 a Lhangnim BLO pa koma chu a list um ding ahin, hiche a chu anu apa details ana holdoh ding, hiche va hi a relatives a hi anu apa details chu ana fill kit ding. Na, pastor na. Chule, Chongboi chun 2005 a hi Lhangnim a hi vote ana nei lou. Ahivanga 2026 a chu vote anei a district headquarter a aum ahile ama bol ding chu hiche sese a fill up ding tina ahi chu. Na, ama hiche sese a fill up ding. Ahivanga apa details ho vang chu isei banga chu 2005 a Lhangnim a voter list BLO koma avet lai chia chu apa details ho chu hiva hi relatives a hi a fill tina ahi chu. Hiche alhangpi a hi, hiche column hi ahile, 2005 a vote ana nei ho. Hiche alhangpi a fill ding tina ahi. Hiche kalval a kichi jong chu hoi ham ti kei na hang na. I het ding khat chu, hiche i fill phat u le, 2005 a AC number ho, part number, serial number ho jong ji teitei ding. 2005. Tun tekah na dinga chu, kapa hung chun 2005 a chu vote ana lha ahi ta le, kapa details hung chu ken hiva hi ka fill phat le, a list a chu ka vet ding in, a list a chu a AC number ho, a part number ho, a serial number ho hi, hiva hi ka jih teitei ding. Hiche phat le hiche va hi keima details ka jih ding aban le, hiva hi electors in vote sui kai ding, hiche va BLO ken sui kai ding. Sui kai thei lou a jong le akhutpi anam ding. Hiche chung hi di dan e. Hijeh a chu hiche hi i gel khoh uva i fill up ding u. Ijemtia a fill up lou a um ahile, draft roll hi khatvei hung pot kit ding ahi, hiche draft roll a hi, a ki fill up lou sese a hung ki delete kha ahile, eima mitmo jeh hung hi ding ahi. Hiche jeh a chu BLO kimopo talou ding. Hijeh a chu eima hiche i kigel soh kei uva, i kigel khom soh kei uva, hiche hi i kigel khoh uva, hiche hi i fill teitei ding u i kihetsah ve. Chujongle het ding khat chu, hiche slip hi, hiche voter slip hi, alhangpi a hi, 2026 tu le tu dinmun a, veng sunga vote nei jouse a hi, um soh kei na. 2005 thu chu, hiche slip pa hi, hiche enumeration form pa hi 2026 a vote na nei popo ahile veng sunga hi, hiche hi nahung kilah teitei ding. Nang a dinga chu form um teitei ding tina ahi. Form vang chu ni hi ding, ani a na fill ding u khat, keiho, kei koma na submit ding u khat nangho na kikoi dem ding u. Hiche chu e, hijeh a chu aphat hi agangthei pen a hiche i kigel khoh uva, i kilah uva, i kijihlut uva, i kisubmit cheh ding uvin, veng sung mipite te hetsah ding ahi ve. Hiche hi ahithei le 15 June masanga hi chai teitei ding ahi. Akhuti lou le, akisuhtohna ding toh phat hung lut kit ding ahi jeh a chu, mipi jousen 15 June masanga hi hiche chai teitei ding u. Ijemtia joint office a hung kilah man lou i um uva jongle, in mun a jong hung kilah jeng thei u ahi. Kicheh se le bhai.